Hop, c'est parti. Je sais pas votre IMO. Moi j'ai pu rater celui-là avec 3 tourelles qui lui tiraient dessus en même temps. Moi, j'ai le syndrome de la tourelle. Hop. Le double plating. Enfin, important qui m'attend. Le son est un peu trop fort. Une efficacité remarquable. Ordre, entropie, un cycle souffle. En fait, je tape le champion pour que les sbires viennent vers moi. Et pour que je puisse ramener les sbires vers la tourelle. Là, je me suis pris Un dénominateur un méchant trade. commun. Qu'est-ce qu'il Je fait? crois que j'ai oublié d'éteindre le tridiminium ovulateur. C'est super cringe. Parfum de la science. Vous n'êtes pas les mieux adaptés pour ça. Ouais, j'en ai marre. Ah oh. Cette erreur t'aura coûté la vie. Occupez-vous de vos vecteurs.
crame. T'as foncé en plein dessus. Ouais. Un grand pas pour la science. Oh le bâtard! Toujours prêt. J'aurais tellement bien joué si j'avais flash Le à un endroit correct. divisé par... On va essayer de voir le rang du Timo. Ouais, il est pas en cadre. Ça manque de variables. Ça manque vraiment de variables. Chaque problème nous en dévoile un nouveau. Très intéressant. Je théorise votre défaite. Ombre, entropie, un cycle sans fin. Mais ce n'est qu'une fatalité. Je dois filer. L'intelligence prévaudra. Ce nombre
nombre doit vouloir dire quelque chose. Je ne suis jamais contre un bon garçon. Plus petite que le diagramme. J'ai le syndrome de la tourelle. Une efficacité remarquable. C'est plus petit que le diagramme. Ordre, entropie, un cycle sans fin. Ça se passe très très mal. Si tu deviendras éclaireur un jour. Un dénominateur peu commun. Pourquoi marcher quand on peut voler? C'est plus petit que le diagramme. T'as foncé en plein cycle. Attention, vous marchez. Les tourelles en surcharge. C'est plus petit que le diagramme.
peu bizarre là, Nivea. J'en étais sûr. Maintenant, quelle était la question déjà? Fascinant, n'est-ce pas? Un petit pas pour les Yordles, un grand pas pour la science. Le cosmos est devenu... Plus succès. Ça manque de variables. Ça manque vraiment de variables. C'est plus petit que le diagramme. Mais qu'est-ce que... Allez. Mon hypothèse, ici donc. Ah, le dieu Chaque problème résolu, nous en dévoile un nouveau. Ouais, dur, dur, dur.